Ama
Ama
Moli mai le tuspaia. Vauta, o le whanau, o le tofi lea mai a Iova. O e o whanau mai, o le tau I lea mai a teia. Aua nei a tei mātou, Iovae. Aua nei a tei mātou. Ai etu ina atu le vi inga I lo suafa, o na o lo lofa, ma lo wha maun. Tata wi for matatalo, fa mole mole alala mai lalo, please be seated. Le atua silisilia se, le atua le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Le atua na whai le langi, ma le lalulangi ma mea uma o lo tumu ai. Ai maise I mātou. Tai tō tas, na e whai ai lo whatu sa pai. Ua ulu whale mai, lo nuu. Alo ma whanauiti, tūpulanga talavou. Le au mātua ta māma tina. O mātou mātua, wō mai māsani. Wa ulu whare mai. E ofo I nātu le nei tāpua inga. E whāma nātu I nai. Le aso sāo Tamaiti te tono le nei au Lotu. Liu walo maia. Whaafafonga mai oe le tua. I mea o yo mātou loto. O le mātou manao. Ia vi ia oe le tua, le tamā, le alo ma le nganga sa I mea uma o le awhaia. I le nei sauninga. Whaatasi mai lo nganga pa ia. Tātou tāpua I whātas. Whamanuia le tāpua inga, ala whanau le nei asa. Mō le taulanga, vi ia oe, nei, tai au, o atu le whāvavau lava, e ala I le soifua ma le ola le whanau, tūpulanga tala vau le nei au Lotu. Ina ia iai se ulumanai. Ma ia mausali o vi inga te tonu, tāpua inga le nei au Lotu. Lo suafa pa ia Yesu Kariso, o mātou, wole mavala au tuai nei. Amen. Su mai le tātou whailautus, sunga le whailautus I au au le kalesia, lainga ia lei malwhanga.
sau noa lo ia mo le tātou amataino le sauninga. Sing a new song to the Lord, and we praise him for the mighty things he has done. Talofa lava, kia ora, greetings and good morning to you all in the mighty name of our Lord and Saviour Jesus Christ. Ua kufala le lafo, inga ua kepa I ula e kango I malo. Le kaiao sa lupe, ma le aso ngā kofa. Lea ua kau mai le lei, inga ua whakaia I mauso la kau ilidi. Lea ua kako mi musa I malo maua. Ua kapisa lau siva I malo wae. Awa lele uka oko I loko I vai le haka le kama Samoa ngalo. E pei o sa whiawhinga I ka mai kai o whiki maupolonga. Ia fōi I lau whio le vi inga le kua, le ka mā le alo ma le anganga pa ia. O ngā le ngai kai au fōu. A le loma loma ka ua. Ua mawhai o ngā whai masui o le sunga le ko inga. Polo fesa fō mai ia ngō kise. Pa ia maua lunga le kalesia PIPC Newtown. Io ngā kulanga kofi mo ngā malu. Pa ia I ainga. Ma lako kama o kama mo lako ainga le mamalu le usonga I aku mua mpule. O I kuau ma lako o ainga le kai ma le waa o fonki. A bea voi pa ia walfa le anga fulu sua ma le vai fongua o fō mai kulangi. Sa ole me sa le au mua o koko o le fale ula. Kama le mangua. O li mga mai kai o langu manganga, o mawhai o ngako moli mawinga, le ngei aso ka ua. Whasing kongu I fuanga I lalawawa le pa ia le kalesia, PIPC Newtown ngei o le makua o kapua inga iau ke loa. It's a privilege and honor on behalf of our parish minister, Reverend Elder Professor Dr. Nokise and members of the PIPC in Newtown, to welcome you all in the mighty name of our Lord and Saviour Jesus Christ. A special welcome to those who may be worshipping with us for the very first time. If you happen to be in Wellington for the first time, welcome to the PIPC, the mother and father of all the PIPC churches in Aotearoa, New Zealand. Welcome back to those who have been away from our parish. Good to see you in good health. Special welcome to our brother Awelua, who has been away from us for a couple of months, and all those ones who have been away. Hope you had a good time with your families and friends while you were abroad. I will say more later on today. At this moment, welcome, welcome, welcome. Enjoying your view, happy morning. Thank you. Vi ingola tua, tātou te pese ai. Hymn of praise, mātou te whawhatai. Please be standing.
te whaawhetai, leo la ua e amai, ua maluma paolo, tamale papala uolo, matou te whaawhetai, leo la ua e amai, ua maluma paolo, tamale papala uolo, le fale nei ala veai, lau whanau i asu, lufai loa lofa, ia malama, le fale nei ala veai, lau whanau i asu, lufai loa lofa, ia malama, anganga sae, afio mai, afio mai. O le whaitawina, o le awhionga paia, o le tatou lii. Tusi filifilia, ma le whiangainga tuai. Lau tusi o le salamo, se lau tolu ono, a mata le whaitau ma le whai upu mua, whaangata mai le whai upu e iwa, whaafafonga maia o te whaitawina. Ia au tau vivi atu i le alii, au wae le lei o ia. Au wae whapvau lava lona alofa. Vivi atu au tau i le atua o atua, au wae whapvau lava lona alofa. Vivi atu au tau i le alii o alii, au wae whapvau lava lona alofa. O le whaia wawenga te tele, nā o ia lava. Au wae whapvau lava lona alofa. O le nā whaia le langi i le poto,
au wae whapvau lava lona alofa. O le nā whafola le lalolangi i lunga o le vai, au wae whapvau lava lona alofa. O le nā whaia mā lama lama te tele, au wae whapvau lava lona alofa. O le lae pule le au, au wae whapvau lava lona alofa. O le māsina mawhetu e pule le pō, au wae whapvau lava lona alofa. Tusi filifilia lona lua, ma le whea ngā fōu. Tala lelei na tusia e māreko, ma tā upu e se fulu. A mata le whaitau mai le whai upu e se fulu tolu. Whaangata mai le se fulu ono. Whawhawhonga mai au te whaitau ina. Ona lātou au, mai lea o Tamaiti a te ia. Ina ia pai ane, o ia te i lātou. Aua vavao atu le au soo, ie nau maia. Aua silafia Iesu, ona ti ngā, ai lea o lona finangalo. Wana whetalai atu foi, ia te i lātou. Ina tu mai o Tamaiti e o mai te au. Awa le vavao ia te i lātou. Awa e whaapei o i lātou nei o i le mālo le atua. E moni, o te whai atu ia te i outou. Ai se le talia le mālo le atua whaapei o se tamaititi e le sao lava ia iai. Ona si tia e ia o i lātou iona lima. Ua whaae e foi. Ona au i lunga ia te i lātou. Ma whaamanuia ia te i lātou. Ia whaamanuia mai le atua. E ala i le tātou whaitau ma whaalongolongo. Ia na fionga pa ia. Mai ia tu mau atu. Pea ia te ia lona viinga, nei se ia o i le whaavavau. Amen. Le atua sili e se, o mātou o watu iau luma, i le nei tai au fau. E whai masui o le mātou e kāle sia, e whawhitai e laua fio, i laua lofa, ma lofa a maoni, mai le lotu a Tamaiti i le nā tausanga. Se ia aulia mai le nei lotu a Tamaiti, e ui ina a mia nisi e pele i le mātou e kāle sia. Au e whaatatoi mātou e toa tele, e whaawa o ina lau ngaruenga, sa o whaalalelei, ma lia pule i loa lofa. Whawhitai o te māua inga, e tele o manui ailo mātou wola. Whawhitai lau tau singa i ata mano kise male a inga, ma tā whale uma o lau e kāle sia,
se ia o i le whānau iti. Whaafetai le anganga pa ia i le tauto o lua ina pea o i mātou e manu ia e mea mātou te whai. Whaafetai o whionga pa ia ua vea lava lea masulu i o mātou vai ma le mālama lama i o mātou wala. Siri siri i le mātou whaafetai ona o lau alo pele e toa tasi ma le taulanga na ia sau nia o mātou mau ai le avanoa i le ola e whaavavau. Tu mau atu ia i lau awhio levi inga le whaamanu ma le whaane e tanga nei se ia o i le whaavavau. Sa mālo whai, ua e whaafafonga ina le taulanga whaafetai a lau e kālesia. A ua mātou ai oi lava ma whaatonga ona ose i whonga e i la mapona i lau sila whangaati. Ua tuli vai o mātou loto ma o mātou langona, ua tutumu i mata o maasiasi ona ua mātou vāvai i fo i ai mātou lava whaatasi ma le lalolangi. O lanu mangangana o mālo mātunu u, e o lava i e kālesia ma i mātou le whānau. Ua savavali mea uma whaatasi ma le angasala. Mātou te whātou e se atu ini o mātou se se i le vā whiangai ma lau awhio. Whaamangalo i mātou le whānau i le mātou vā ma o mātou mātua ma e matutua atu ia i mātou. Mātou te tatalo ma le anganga mawalalo i laua whio i sina mataua o le toto o loa lopele e toa tasi e whaamangalo ai le tapuainga a lau e kālesia. Le atua sili ese, ua te lenge se pēr lau toa sā ai o loa lofa e tū mau pēr mo lau whānau. Ui o mātou se ma whaale tonu, talia mai le whātou e senga a lau e kālesia, ona oi e su le lii o le toitu. Le atua whaafafonga te tāloe, o lawa whio lava e malea ai o mātou manao, i mea le lei umalava. Alofangia le sauninga a lau e kālesia, a o avea ai i mātou le whānau, ma a wala o lau upu folafola i le whaamanatuina o le lotu a Tamaiti le nei tausanga. Ua e si le fia o i mātou lava o se whānau e tumu i le fia whai manuia, se i e alofa malilingi mai o manuia, o le tino, le mawhau ma le anganga foi. Whaamanuia ia tamano ki se male ainga lotu uma o lau e kālesia, se ia o i le whānau iti. Alofangia i lātou o whea ngai mamai o le tino, i maota ngase, po la luifo o le paolo o lātou whale. Lango maluina e laua fio o lātou tau tonga ngā, ma se i e tau to o lua ina Tamaitai mai ni fōmai, i a lātou ngaluenga. Se o mo mia lau fisosoani, i le ea, le sami, po le lau ele. A apa atu i ai o a ao lawe ai. Te talo whaapito ma le lalangi vevesi, i tawa ma le manatu whaapito, se i e musuia tai, ina ia maua le file mu, ma le ola fia o tangata, i le foafoanga na e whaia. Whaamanuia ia i mātou le whānau, ai mei se whānau o whea ngai ma ao a onga, ia maua le poto ma le atamai, e avea ai mai ave whe au lau a fio i ni aso i numa. Nisi nā, o mātou manao, whātasi matatalo lilo i le loto le tangata lawa ia. Mātou o whina atu i lau a fio, ina ia whaia i ai lo whina ngalo alofa. Ai le, ono le mātou tatalo i whaatawa anau, ni mea ua le tā ua, alofa mafua i mai, e tusa o lau maasani o le alofa tūnoa, ua mātou o le atu i lau a fio i ia mea uma,
Ono o Iesu Keriso, lo mātou ali i le whaola. Amen. Whaitawina la whionga pa ia le tua, ia whapea matalo sanga o mōlea. Tātou vi le tua le vi inga, ala langa le langi a mai au. Ia ona tātou o mai loa lea ele, au tu o le sauninga. Tātou whalongolongo i matua le whanau, mua mai le vaenga la iti, vaenga le tolu le 5 tausanga le mātutua, ia mataina le tātou whaingo tau loto ma matua le nei aso, mua le vi ingo le tua, whawhitai. Vivi Auto Ilei Awa Elele Lava Oye Awa Elele Lava Lona Lefa Onela Osu Ma PIPC la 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 fa la la fa la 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 fa hila faye la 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 fa la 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 fa la la fa hila faye Manuia Lusa Tamaiti Talofa My lole soy for ilo mio a Tom Messiloni Monano
Ole a whai, lau tau loto. Ole a tua, la whale langi, male lalulangi, ile mangatanga. Ole a tua, la whale langi, male lalulangi, ile mangatanga. Yesu a whai, Yesu. Amene. Ile manuia. Lea se sa Tamaiti. Soifua. Lofa matsua. Alo le soa le fua. Ready? Olo ingo. Like Salamo moa moa. Ia le sanatu ele savali ile fili filinga oe a So sa o Tamaiti. Soifua. Talafa. Kenai. Wale. Achenena. Mashenko. Cherished. Moina. Danikodaka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Talofa. Loa. Ovira. Elofa Yesu. E Tamaiti. Talofa. Olo oingo o riko latu. Ole awhai lau tau loto. Whaalongo lea tali boto. I lea a ato alona tama. A le whatawemu e le whaalongo o ia lea a inga. Lau bese. Oina fauleva, oina fauleva, onoa, onoa, oina fauleva, onoa la fauleva, o maine, o manu ta ilua, o palma asini masolo fanua, oina fauleva, noa, noa, oina fauleva. Onola fauleva. Emmanuel lesa sa Tamaiti sai pua. Good. Yeah, you get chipmunks after. Okay. Get chipmunks, go. Talofa. Malole soi fua. Loingua. O Nicolau Fasitua. Ole au whai. La utau loto. E alofa. Yesu. I Tamaiti. E alofa. Yesu. Ya Niko. Ole osu. La upese. Yesu e lofa I Tamaiti, lofa I Tamaiti, lofa I Tamaiti. Yesu e lofa I Tamaiti. Amoni, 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 amoni. Ia manuia, lea sosa, o Tamaiti soe fua. Awal to e tapeina le mic. Ja, ole a chorus se mea ina le lei, mai a lea, ia ona whaasolo mai loa lea le vaenga I lua, tau loto ala ma whanau ono le sifululua tau sanga, aftai.
Pia o le tātou whaafitai, along whanau, mā tango whia lau tau loto. Tātou chorus, wau o le Tamaiti, a maea ia ona tūlai mai leo lau te levau. So today I'm going to do a really fast tribute on the Samoan old church song that we used to sing a long time ago. Remember that? Man, those were the days. Here we go. Tamaiti.
tani elu, o se tama o sa yuta. Na avea manisi, whaatangata o tawaina I Papelonia. Ina uato I lalo yo akima le tupu o yuta, ya nepuka anesa le tupu o Papelonia. Na mavaya nepuka anesa le tupu, ona solo a ia nelea o pelesara lo na tali I e fai matupu. O le poa lava na fasiotia ai pelesara, e whapei o na whaamatalaina e tanielu tustusinga. Mene, te kele upuresa. Na whaoa ai le malo e tā riu le mea tai. Na tali tonu ina, tele e tā riu le tupu, ia tanielu. Na tōwhia e tā riu tanielu, e avea masetasi o li isilisili, e pūlea li isili, e tō se lau lua se fulu, na va aia ma pūlea le malo. Tani e lue. O e o se tangata sili lo ata mai. Loto mau. Ma lo wha maoni. Nai no e si lava. Ua o manatu ai. E tō whia oi. E puli le maalo o tō uma. Ia soi fōra whionga le tu. E tu mau pelo wha maoni a tu. Wha pui ono wha maoni, tali tonu, mau auna I lo motua. E le I fia ali I sili, ma ali I sili, I le nei filifilinga a le tupu. Ua maua I la tau nei I le fiva o le loto leanga. Ua tau pule nei le au a li I sili, ma li I sili, I se mai lei I a maua ai tani elu.
le tupu lawa. E whātonga i ai. Lau a whio ngai le tupu. Ia wha mau ina le wawau. Ia tusi le tusi. Ina ia le tā laina. E wha pei o tū la whono me taima peresia. Ia whapea na whaia. Ua i loa e tani elu ua tūsia le tusi. O na alu atu lea o ia i lona whale, ua awa noa whamalama o lona potu e whaasanga i Jerusalema. Ua tai whaatolu fo'i i le aso o na to'otuli ma whaafetai i luma o lona atua. Whawhetai lo o di ie. I lo wanga le lei. O ia te oe lo utali to nunga a tō tō. O nā oe lava. Ua na nati atu nei, le ao tau pule pule, le anga i le tupu. Le tūpoi. O leo si tai i tani elu leo tūlafo. O te taro ia i lona tū. Ea. E le ai. E le whai e tani elu se nā i ringa. E le ai. Lei tō sia e ole wawau. A si tasi e whātonga atu i stasi e tō. Poa stasi mata. A ia tā rawa oi. I poa tau na fulu, la fuina i le lua leona. E moni lava le mea. Wha peia tula wholo a me taima peresia. E le tala ina lava. O le nā tani. Ole te ngata le tafa e ngā. Le awa ia te ole tupu e. Mana ma vāne tusia. O te tau le nona atu. I tai fōi whātone
Ua whaalongo le tupu, I nei upu, ona ti ngā te le ai leo ia, ia te ia lava. Ua nau o ia ina ia lavea ina tani elu. Ua o lava ina ngoto le la o tama whaipea lava. Ua la lofi ane le moto o tangata I le tupu, ma whaapea ane. Le tupu! Ua e sila pia le tūna whata me taima pēsia. E le tā laina lava. Ua o lātou, tai ina I fofo I tani elu, I luma le tupu. Tani elu e. O le ua e au auna ia e le au noa. O ia na te lawe ia e ina oi. Ua au mai fo I le maa, wa tuu I le ngutu o le lua. Ona wha mau, whailonga ina lea, e le tupu I lana mama. A toa ma mama a li saya te ia. Ina ne I liua le pule a tani elu. Ua le maua se mālolo le lei a le tupu I le apō. Ua le tau mafa. Ua le ai fo'i ni la au pese na avea I ona luma. Ua te alava I a te ia le moe. I lea lava pō, nā e ai tani elu, I le lua o leona. Nā whātasia e lea tū maia, nā ia langona ma le mautinoa. E le ai sau fefe. Wa wina mai lau atua. Lana angeri. E puni ngutu o liona.
o le tupu e pule I mea uma. O te file mu pea o e lo atua. Oi o te mapuai Lea li iwana o oe Ia oi lo mana File mungata li tonu Pea sisile tai o faua pesi mai O lo e ai maui pua puanga Oi o le tupu e pule I mea uma O te file mu pea o lo atua Pea sisile tai o faua pesi mai O lo e ai maui pua puanga Oi o le tupu e pule I mea uma O te file mu pea o lo atua O te file mu pea o lo atua O te file mu pea o lo atua O atu lai le tupu I le vave au lava, o whaata lise atu I le loa o leona. O a langa atua ia ma le leo whaamamai lava. Tanielu! Tanielu! Tanielu e! Le au nā a le atua soifua. Ua mawhai ea e lo atua. O le ua e au na I ai e le au noa. Ona lawa ia te oe ai li ona. Le tupue! Ia soifua oe e whaavavau. O le a whaina ai au. Wa wina mailau atua. Lana angelu. O punitia ingutu o liona. O nasi la fia, o le aisa wa meo I ona luma. E le ai foi se mea le anga, ua ufai I luma le tupu. Au na. Ua fia tele le tupu. Ua ave ina e fo itani elu na I le lua. E au no masona afa ina. Ua whaatonu atu le tupu. Ia o mai e na mōlia tani elu. Whaatasi maala tau a wā, maala tau whanau. Malafo ina I le lua o leona. Ua whātaunu uina mea tonu. Ua whaia fo I mase tūla whono whau. Ia ngā tete ma matatau I luma le atua tani elu. O tangata I tūmalo uma, o lo umalo. A wao ia le atua soifua. E tūmaua ia e whavavau. E le whaumatia lona malo, malana pule, e o oile ngataanga.
O le au ese mai le atua moni, fe wha awo ai ma le ti a polo, ma tau pule pule e whaile leanga. Na o le to i lalo, ma le whetai ai, ma le oti ma le pelepe, lona taunu unga. Ai, o le loto mau, tūtū mau, ma le wha maoni i le atua soifua, e manu malo ai mai mea whita, ma wha e ina ai. E malu tia ai le soifua, ma e sanga vi ia ai le atua. O le wha manatu mai lea o le mau, i le tama o sa yuta, na au mau i Papelonia. E le inofo tanielu, i nuu ese, ona o sona loto, na ave ina whapolonga o taua. Tainane la, na avea o ia o se au auna i le maota o le tupu, e au le lei le loto, wha maoni, wha moimoina, ata mai, ma le poto tele e wha matala miti a tupu na ia au auna iai. O mea lofa tu mau ia, mai lona atua, na wha ngā ina e tani elu, ma le tatau. Na alofa ngia ai lava o ia i le maota o le tupu. E le ise i tia tani elu, i ia manu ia, pe wha ngalo ai, ma fuli tua i lona atua. O lo wha pea mai le pese, vi inga tolu se lau 5 iwa. Ia peo tani elu, le na loto mau, awana ia awai, i mea le tatau. O lona loto mau, tali tonu, ma loto atu i lona atua, o ia maua ai le loto tele, e whao au pea lana mafutanga ma lona atua. O le atua lea, na ia saunia ma tapena avanoa, ma tu tonu atu lava o iai tani etu. E au auna i tonu o le mauta o le tupu. Se i loa ai e le tupu, anga wha le atua a tani etu. Le tupu lea, na muli ane ngangana, e anga tete ma matatau i luma le atua o tani elu. Tangata uma o lona maalo. O le atua lea e soifua, e tu mau o ia e whaavavau. E le whaumatia lona maalo ma lana pule e oo i le ngata anga. O le punitia e le aangenu a le atua, o ngutu e le ona mai a tani elu. O ia maalosi ma le whatu uina mautinoa lea. O le pule ao a le atua. O ato finga, ma le wala au alofa le atua, ua whae ina ai, ua whata maa a inga ina ai, loa tātou ola. O awa noa nā, mai le atua. Tātou te wha maalosi ai, i lana a mea tonu, ma lana wha maoni. Ia whaia pea, e sanga tali tonu ai tangata. O lou atua, ma lou atua, o le atua lava, o loo soifua, pea lava pea. Āmene.
Whaftai tupulanga taravou. Tango fia le awa onga wou tau saunia. Ia saustemi wha umatu upo tu samalanafu wanga. Tau vi le tua lea wa whai uri tātou lotu le o toi umi. Vi inga tolu sfulwha tātou te ori ori. Tātou au ina te taulanga, te mi māsaini o tātou tāpua inga, a mai a lea ia ona su mai leo le whaileu tūsi au au, a wā wholfulanga, lea wā mātou na whai uri tātou lotu, whawhitai.
I trust that you have enjoyed the children's presentation for today, as well as their participation in this special day. Thank you so much, our young people, the children, the teachers, and all the parents who were part of today's preparation. We will say more at Nokise House afterwards. I also would like to take this opportunity on behalf of Tamano Kise in our parish to invite you all for lunch at Nokise House after today's service. Our notices for the week. Ngā o ko whaafonga i skau mwhainga, alom whangau mo ngai aso, pe o ngā saua kulkako ka maa whaiwhiau. Iwi lawa i ngai whaafangongo ka ngiau i lau ko whaafonga, na se mako whaalongo. Ia o koe au mai lawa e, i se kia ka ua i le malu o le kai kai au. A le kai isu e fue le loma loma ua kako i ngai. A wāle kako whai ngā malanga whai pēr. Ia, sau se i kuaso, o waku so ko wangkongu i along, whaanga wal ngai aso wāle wha moe i lau ko kamu whainga. Our notices for the week, as I said, all are invited for lunch at Nokise House. Our service for next week, combined and communion service at 12 p.m., taken by Tama Nokise. The serving elders for the communion next week are Mi'i Williams, Filippo Walesi, Kimi David, Ngalmulmana Belford, Pola Taivao Monanu, Eseta Pātea, and Talana Tavale, and Leti Ekenasio. Please be at the lounge at 11:20 next week. The senior exercise on Tuesday at their normal time, 10 a.m. Thank you to Team B, Les Solomona and Piriraka, and your team, as well as our Porirua Pitono. Also all the mothers for decoration of our compound and our church today. Beautiful flowers and the decoration. Thank you so much. The new team for next month, Team C, Filippo Walesi and Williams, and the complex for the flowers will be looked after by the Eastern Subs, the Malaiwa Lili Pitonu, Faf Tailawa. Friendly reminder to the Board of Managers in session for their last meeting for the year on the 8th of next month for the Board of Managers and 15 for session. Please, the report writers, have your reports before the due date. I also understand Puleai and the choir will be away next weekend up in Rotorua. All the blessings from Tama and our parish. Our donations, I have... Samoa.
we have the memorial banners for our previous fathers, mothers, sisters, memorial gifts to remember them. On my left, on my right, you'll see Tofilau, Malole Tausila's banners, and the sum of $2,000. Ipuni Osea Ula to Afa on my left here is the banner as well as the sum of $1,000. On this side here, you'll notice it's a 10-year anniversary for Misiluni Monanu and his mother, Vivis. They have also donated a banner and the sum of $1,000. Thank you so much. In summary, donations came to 5,900, memorial gifts came to $4,000, and the offering $766.50. Today we have celebrated the love of God. Enjoy the rest of the week, and don't forget to join us at Nokise House for Kai Kai after our service. We will continue with our free will offering. Now be blessed. Whaftai. Some of the things we have to express our thanks together with our hopes that you will use the talents in our lives to build your work, to show our love to you and to our neighbor. In Jesus' name we pray. Amen. Please be seated. On the program, it says speech by the minister. Only a stupid minister will give a speech at this time of the service. We've heard enough speech. I just want to take this opportunity to say something to all who were involved in preparing the service. I'm not going to name you. You know who you are. First, to the children, the younger ones. Then the primary school, intermediate ones, then the youth. Together as a group, you have provided a wonderful menu of spiritual food,
for us. Thank you for all the time you spent learning and preparing. To the leaders of your groups, I'm not going to name, you know who you are, all of you, but especially the children, the young people. Thank you. I just want to highlight a small part of the Daniel story to sum up what you have offered as a group to the parish. To remain faithful in God. God knows, and God will raise you up in God's own time and in her own way. Thank you for all that you have offered today. Thank you to all the leaders for all the help in everything you have offered. I am the most fortunate minister in the church. I don't do anything. I just turn up. You have done everything. It could be viewed that the minister is a lazy minister. But you know, giving space for you to express in your own way your faith is the most beautiful development we could have in our parish. The minister is only part of the group. So thank you to everyone. Thank you to all our parents and grandparents, visitors, and all who sort of come to the service and then disappear for the next 10 months and then maybe come back again. It's really nice to see all of you here. I hope you take on board what the session clerk said in his invitation, come and have lunch, fellowship with the rest. Without making a big thing about it, it's possible that this would be our last worship in our kind of old building. Because the building committee have been working very hard to try and see whether we could start our work sometime next year. So it's wonderful to be here. We finished our service by singing the hymn, Salamo Vos Futor. Please stand, everyone.
Thank you for the music, director of music, your team, all the youth, all the little ones, primary, intermediate. Wonderful music. Let us pray. Now go in peace. And the blessings of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit be with each and every one of you, now, tomorrow, and always. Amen. Hallelujah.
Hello, check one. Okay, kids, can I just have everyone squeeze in inside the pulpit and the lectern? All the young ones squeeze in. Make sure the older lot at the back. I want to see all your faces, so make sure you're in between somebody in front of you. Your thing wasn't right there. Malo. Yeah.
What's all